1935 азы Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу Ручъы хъӕуы райгуырд, йӕ царды фылдӕр хай ирон литературӕмӕ зонадӕн, афтӕ ма фӕсивӕды хъомыл кӕнынӕн чи снывонд кодта, уыцы ахуыргонд профессор Плиты Гацыр. Уӕды рӕстӕджытӕ уӕззау уыдысты ӕрмӕст Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Советтон Цӕдисӕн. Гацыр нырма чысыл уыд, афтӕмӕй райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Адӕмӕн сӕ цард бирӕ хатт фӕуӕззаудӕр, фӕлӕ фидӕны профессоры ныййарджытӕ, уымӕ нӕ кӕсгӕ, ӕппӕт дӕр сарӕзтой, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ райсой ӕмбӕлон ахуырад. Абон бон дӕр табу Хуыцауӕн нырма нӕ мадмӕ нӕ фыдӕн стӕм ацы сывӕллоны. Ацы сывӕллон, ӕз дыккаг сывӕллон дӕн. Ӕмӕ уыдон иуылдӕр уыдысты мӕ фыды тухӕнтӕ. Уымӕн ӕмӕ мад уыд ӕппӕт сывӕллӕттимӕ архайгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕддагон куыстмӕ. Ӕддагон куыст ӕрцыд, колхозон куыст уыдысты, зӕххы куыстмӕ сӕ кодтой. Ӕртыккӕгӕм къласӕй байдыдтон галтимӕ кусын. Ардыгӕй суанг дӕр иуӕндӕсӕм къласмӕ. Мӕ фыййау лӕдзӕгӕй хуым кӕнынӕй, алы хъуыддагӕй хъӕдмӕ цӕуынӕй кӕйдӕр зыгъдау гыццылӕй ӕз пионерты лагерь уый хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтон. Скъола каст куы фӕцис, уӕд йӕ ахуыр адарддӕр кодта Хуссар Ирыстоны педагогон институты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы факультеты. Гацыр Гаврилы фырт тырныдта, ӕрмӕст йӕхи дӕсныйад сахуыр кӕнынмӕ нӕ, фӕлӕ ма хохаг лӕппу архайдта зонады ӕндӕр къабӕзты сусӕгдзинӕдтӕ дӕр базонын. Ныр 60 азӕй фылдӕр йӕ зонындзинӕдтӕ рӕдауӕй лӕвар кӕны рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Ирыстоны зыны ссарӕн у ахӕм адӕймаг, кӕцы нӕ зоны Плиты Гацыры. Стыр гоймагӕн кад кӕнынц ӕмӕ йӕ уарзынц куыд ахуыргӕнинӕгтӕ, афтӕ йе мкусджытӕ дӕр. Мӕн фӕнды зӕгъын ӕмӕ Гацыр бирӕ бынӕтты куыста махӕн нӕ университеты, уыди декан, факультеты декан, уыдис проректор. Абон нӕм у ирон литературӕйы кафедрӕйы гӕс. Мӕн фӕнды зӕгъын, ӕмӕ Гацыр у зындгонд ахуыргонд, фыссӕг, публицист, Гацыр ма у хъомылгӕнӕг. Ӕмӕ нӕм цалынмӕ Гацыры хуызӕн кусджытӕ исы нӕ университеты, уӕдмӕ мах сӕвджыстӕм размӕ. Мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй Гацыр уа фыццагдӕр нӕ низ, нӕ маст, йӕ бинонты фӕндиаг, йе ввахс адӕмы фӕндиаг. Мӕ махӕн та нӕ бон ссу алыхатт дӕр ныххуыс кӕнджыстӕм, алыхатт дӕр уыджыстӕм йӕ фарсмӕ. Гацыр дын фидар лӕу ӕмӕ мах та сӕвджыстӕм иумӕ размӕ. Гацыр ӕрмӕст ахуыргӕнӕджы куыст нӕ кӕны, исын бирӕнымӕц зонадон куыстытӕ. Зӕгъӕм, йӕ куыстытӕ дыууын ӕнусы ирон литературӕйы истори. Афтӕ ма царды фӕндӕгтӕ стыр ӕххуыс сты ирон литературӕ чи ахуыр кӕны ӕмӕ йӕ размӕдзыдыл чи кусы, уыцы адӕмӕн. Гацыр Гаврилы фырт ма стыр куыст бакодта ирон театры историйы фӕдыл дӕр. Бирӕ сты йӕ лӕггӕдтӕ нӕ раттӕг адӕмы раз. Уымӕ гӕсгӕ дзы ирон адӕм сты стыр бузныг. Нӕ куырыхон ӕмӕ буц хистӕрӕн зӕгъӕм фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ног ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Джиоты Оксана, Тыбылты Эльвира, Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».